Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Туннэ вераськыны ӵектӥсько быгыос сярысь. Та арня вискын соос «Быгы» финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез шектосъя нырысетӥ ужрад ортчытӥзы. Вераськон мынэ та ар куспын татын 20 котыр пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Кыӵе пуштросо соос луозы, маин паймытозы, быгатозы-а паймытыны, тодом куноосмылэсь. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз трос куноосмы. Юлия Никитина, «Быгы» финн-угор дуннелэн лулчеберетэз программалэн быдэсъясь директорез, Оливер Лоде, финн-угор дуннелэн лулчеберет шоркаръёсыз ӵектослэн бюроезлэн кивалтӥсез, Нина Беляева, Шаркан ёросысь Быгы муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Чырткемесь! Ӟечбуресь! Куноосмы пӧртэм бере, пӧртэм кылын ик вераськомы туннэ но. Нырысетӥ юан сётэме потэ тани таӵе. Нырысетӥ ужрадды ортчиз. Куноосты трос вуылӥзы. Малпасько, кемалась шӧдӥды ни, что ужды трос луоз. Малпасько, капчи уз луы. Кыӵе мылкыдын ортчиз нырысетӥ ужрадды? Мон вылысен-а, мар-а вераськыны кутском? Ну, нырысетӥ ужрад, мон малпасько, кыӵе малпанъёсмы вал, ваньмыз быдэсмизы. Малы ке шуоно, нырысь ик тани инкуазь кыӵе луиз, юн-юн кезьыт кариськиз, озьы ке но шуоно, калыкъёс ӧз кышкатске. Кин лыктыны кулэ вал, ваньмыз лыктӥзы. Мыным потэ, ӧзгес тырмы милемлы валэктыны, вераны, мар со сыӵе луоз азьланяз калыклы. То есть ми верам, ми возьматӥм, ми таӵеесь шуыса, быгиос туж еноесь шуыса, но ӧзгес тырмы презентационный характерез, мар ар куспын луоз шуыса. Много было выступлений разных коллективов, и что меня впечатлило, это то, что быгам удалось привлечь на это мероприятие представителей удмуртского народа из диаспоры, не только из Удмуртии. Выступали коллективы из Татарстана, Пермского края, Башкортостана. То есть на этот день Быги стал как будто центром удмуртского народа. И я думаю, это очень значительно. И как я понял из бесед местными жителями, что это было впервые, когда в Быгах была вот такая концентрация удмуртской диаспоры, но на самом деле удмуртского народа. После вашего этого мероприятия уже споры в интернете идут, да, то есть на самом деле говорят ещё о том, что нагрузка большая, денег выделили мало, потому что теперь как же им выпутываться из этой ситуации, потому что мероприятий нужно проводить очень много. Вот. А что вы скажете по этому поводу? Ну, нырысь ик коньдон со ноку но уг тырмы. Ноку но, нокыӵе уксё но уг тырмы. Мон кӧня ке улӥсько, ичи уг улӥськы дунне вылын. Ой, синмаськисько, Нина Григорьевна, вообще котьку но позитивный малпанъёсыз луэ вообще. Ну, конечно, трос дунне вылын улӥсько ини, трос ужрадъёс ортчытӥ ини, соин ик мон солэсь уг кышкаськы. Вераны кулэ, что туннэ район администрация милем 300 сюрс сётӥз ини мероприятиос ортчытыны. Со юрттэт ӧвӧл шат, ӵошен, дэмен, ваньзэ вормом. На самом деле, мне интересно вот ваше мнение по этому поводу. Вот эти споры, я так думаю, что они будут вообще на протяжении всего года, да? То есть организаторы есть, вас считают, что вы туда пришли, чтобы просто посмотреть и оценить, вы вот такие молодцы, вот, и справились ли они. То есть я понимаю, что всё равно действительно вот эти вот оценки, причём разного рода оценки, они будут действительно на протяжении всего года. Да, конечно, я думаю, это хорошо. Такой спор, это только двигает вперёд, и критика может быть очень конструктивная. Но здесь я бы не настолько сделал акцент на то, что нагрузка большая, но на то, что ставки высокие для быгов и также для Удмуртии. Я считаю, что вот проект «Культурная столица финно-угорского мира» для быгов и для Удмуртии это самый важный имиджевый проект после победы бурановских бабушек на Евровидении. И это значит, что успешная реализация этого проекта даёт пользу не только быгам и жителям Быгов, но и также для Удмуртии, поскольку Удмуртия станет более известным в, как минимум, в финно-угорском мире, а это включает и Эстонию, Финляндию, Венгрию, кроме России, а также и в глобальном плане. Если Быги покажет, что через вот культурные проекты, через культуру можно развивать и, например, материальную инфраструктуру, построить дорогу качественную, получить лучше, быстрее интернет, провести много мероприятий и увидеть много туристов в своей деревне, кто в том числе оставит туда денег, тогда я бы сказал, что эта нагрузка обоснована. И с другой стороны, можно сказать, что если никакой нагрузки нет, тогда и прогресса нет. То есть, У меня на самом деле вот такое ощущение, что вот вы это понимаете, Нина Григорьевна понимает, Юля понимает, но большая часть людей, ну, вот такое ощущение у меня возникает, что этого не понимают в принципе. Они в принципе не понимают, как Быги могли стать вообще культурной столицей финно-угорского мира. Есть у вас такое ощущение, или оно у меня у одной, и оно ложное? Чи вообще вылӥ калыкъёс пӧлын но вераськон вань. Ну, сокем со культурной столицадэс, кызьы шуо, сокем вылӥе эн пуктэ, всё как будто это условно, ну, мон ӟырдаса усько соку. Вообще, так и киосы лыдыны кутско, вот удмуртъёс кызьы мукет жугиськеме потыны кутске. Вот туннэ та мында ар улыса дунне вылын, мон со условно кылэз, егитъёс сое куто, тэ валасько, что условно, валасько, что интернет на самом деле сайт туж ӟеч кулэ луоз, али со котырын выриськом, наверно, вот Юля милем юрттоз на. А вот шуисько мон, быгыосты-то кызьы шуом, что со условно шуса, быгыосты ведь ваньмыз учко, что вот кыӵе условно, милям со ваньмыз вань. Обрядъёс, кудъёсыз милям со вал отэ уло, собере со культура ведь культура, со вот культура юртэ пырид но мар ке вань. Мон валасько, со ини быдэс со бадӟымгес, паськытгес, ма вань школаын туннэ. Вообще в целом милям кызьы со лулчеберетмы туннэ нуналлы уже кылдэмын ини. Вамышен мыныса, мар ке концерт пуктӥмы но, со ведь ӧвӧл ук, соос понназ культура ӧвӧл ук, со паськытгес, паськытгес отын ик кыл вылысен. Вот тани кызьы милемын эшъёсмы верасько, тэ Эстониысь, Финляндиысь. Номырзэ но ум валаське удмурт сямен верасько, ну, сыӵе мусоесь потӥськоды, что вот тӥ именно удмурт кыл татын улэ, со луло, со калыклы яра, калык данъяське, со удмурт шуса, а солэсь ӟеч вань-а мар ке. И собере но кыӵе условно сярысь вераськеме ум на поты, гажано эшъёс, туэ ар ӵоже Быгы со, шуом, открытая площадка. Вань ке кинлэн ке кыӵе ке малпанъёсыз, ми доры лыктэ, ми котькыӵе сюан ортчытэмды потоз, быземды ке потӥз, удмурт сямен дорамы, удмурт сямен, милям костюмъёсмы но вань, дӥсялом, ортчытомы но. Возможно, что один повод непонимания вот идеи культурной столицы — это в разных понятиях слова «столица». Может быть, многие люди привыкли, что столица — это должен быть большой город, мегаполис. Но это не должно быть так. Столица в контексте нашего проекта это обозначает скорее как сердце, как культурное сердце финно-угорского мира. А что это финно-угорский мир? Это финно-угорские народы. Большинство этих народов, они живут именно в деревнях, в сельском пространстве. И поэтому только правильно, что культурное сердце или культурная столица финно-угорского мира находится в деревне, в какой-то деревне. Всё равно хочу задать вопрос, почему именно 3000 евро? Вот призовой фонд. Да, это такой символичный грант со стороны наших финских партнёров. Это грант выделило Министерство образования Финляндии в рамках поддержки проекта «Культурная столица финно-угорского мира». То есть эту сумму получил бы, как, ну, и это было для победителя. В данном случае победителем стал Быги. И это такой символ того, что поддержка финно-угорского движения в этом проекте не только в словах, не только идейная поддержка, но есть и маленькая материальная поддержка. Но мы понимаем, что это не бюджет, это не для целого года. Это маленький такой стартовый капитал. Ну, тут вот я на самом деле уже хочу задать вопрос. Было заявлено около 20 мероприятий, да? То есть, по крайней мере, было сказано об этом. Да. Понятно, что раз программа, эфирное время программы, оно маленькое, коротенькое, основные мероприятия, вот, если озвучить. Самой важной мероприятие ортчытыны кулэ 19-тӥ, 18-тӥ июле шуыса, кык нунал. Кык нунал именно культуры, национальный стол. Кызьы можно учкыны татысь, прямо национальная, да, фестиваль финно-угорской, межрегиональный фестиваль финно-угорского этнографического кино вань на ай, а соиз вот национальной кухни. Прямо и отын уже туэ веразы ини, али веразы ини, Эстониысь но лыктозы шуыса, кунгож сьӧрысь лыктыны быгатозы шуыса, дасяськозы, ми сое обрядъёс пыр кызьы лэсьтом, отэ кык нунал мастер-классъёс но возьматыны мед луозы, гур куре луиз ке, гур дополнительно ваём на ай шуыса вераським ини. Туэ вань ук сыӵе луонлык. Вот озьы ветлом шуыса. То есть просто со пӧрам гинэ ӧвӧл йӧскалытын, а сое именно через культуру, именно кызьы ке но кылзэс но кылзыса, вот озьы. Собере берпуметӥ мероприятие коть ми потӥ уга но, 18-тӥ октябре лэсьтӥськом ук, тани палэзян как раз куке ортче. Со нуналэ уже ми лэсьтӥм со. Символикамес кутозы ини, тодмо луиз ини кыкетӥез шоркар, вот самой сыӵе лулчеберетъя финно-угор калык пӧлын. Со нуналэ кутозы ини, соку ик ми нош ик пумиськом, соку ик культураез но, наверно, озьы ик луоз дыр, тӥни национальной кухняез но возьматыны, и кыӵе ке но аллея, чтоб котькулы милям нылпиосмы мед адӟозы на ай шуыса, аллея лэсьтыны малпаськом именно палэзьлэсь. И, может быть, со символикамес кудӥз ке тани тылобурдо, 26 отын лыдъяське, о, ведь со 26 пумон веръя асьмеос, вот символизировать каре. Сое туж мылкыдмы вань, кин ке юрттӥз луысал на ке милем сое вообще памятник чот кельтыны. А со котыртӥ вот аллея лэсьтыны. Ну, малпаськом, может, вормом. И тани вот мынам туж бадӟым тау кареме потэ именно Оливер Лоделы, кудзэ вераз ини. Вот сомында солэн идеяосыз, сомында солэн кызьы ке со вот на быгатэ, лыктэ, учке, адӟе ваньзэ со, ваньзэ со шуэ: умой, соглаш, кыӵе умой тӥ лэсьтӥды. И вот ми, ӧм янгышалэ, тӥледыз быръизы шуыса шуэ, но, сразу со шуэ ини, но тӥляд, тӥ озьы ужаны кулэ на, тӥ тазьы ужаны, тӥ соиз ук, тӥляд ресурсъёсты вань, тӥляд мылкыдды вань, тӥ сое озьы, озьы. Вот прямо со сыӵе капитал ми понна туэ. Кельтэ дорады. Вот, уз кылё. Со ми понна сыӵе вот сыӵе со капитал, кызьы вераны уж, вот абсолютно идей полно, это я про вас говорю, дорогой коллега, это я про вас говорю, дорогой коллега. Нина Григорьевна, да. Так тӥляд же нылъёсты вань ук, вот и кышноялы первый сюан лэсьтоды. Мон солы шуи, мон солы шуи, я. Вот, дорогой коллега, это всё опять же про вас и вокруг вас, про вашу личную жизнь. Мужей и невесту находим, но он настолько преданный и верный. Вот есть у него там, и он никак по-другому не может. Это у него железно. Это, вот ведь, наверное, как тоже жаль-то. А мы разве удмурты другие? Мы точно такие же. Мы точно такие же. Ладно, всё, на личности переходить совсем не будем. Да, нет, конечно. Юля, со программаез, да, программаез вераса яке. Вообще, татын трос, дыр, мар ке верам потэ, да, программа сярысь, но мон малпасько, татын вот медаз луы, куке пумыс луиз ке та арлэн сыӵе ситуация, куке вераськонъёс потозы, тани милям концертъёс гинэ, да, эктонъёс гинэ луозы, со зэмысь ик озьы ӧвӧл. Туннэ гурт туризм сыӵе азинсконъёсын, ну, мон ӧй шуысал, что солэн азинсконъёсыз ӧвӧл, но Удмуртилэн сыӵе рос-прос, мед со тодмо луоз шуыса, со ӧвӧл на кылдытэмын сыӵе амал. Соин ик гурт туризм татын туж умой луысал, ми малпаськом. И вот тӥни та ӧръя вань ужрадъёс соос ортчозы. Шуом, дышетон амал ке со луоз, яке со луоз презентационный амал-а, яке, шуом, со пиар кыӵе ке луоз, да, то есть ваньмыз, ваньмыз тӥни та гурт туризм котырын луоз. По-моему, «Быги 2014» — это очень интересный эксперимент сельского развития. Часто говорят везде в мире, что деревни вымирают, что все люди уезжают в город, потому что только в городе возможно жить. А здесь наша попытка, наше стремление показать, что и развитие может и происходить в деревне. И мы экспериментируем разными подходами для этого. Один подход — это культура, другой подход — это общественная деятельность, это внимание мира к одному маленькому территорию в течение года. Какой-то эффект от этого должен быть, а какой, вот этот год покажет. Спасибо огромное. Туж бадӟым тау программае вуэмды понна, тунсыко валэктон сётэмды понна. Тау. Тау. Нош вуоно арняе вераськыны ӵектӥсько удмурт кыл одно ик дышетоно тодмет темая. Малпасько, ваньмыз пӧрмиз ке, студие вуозы Игорь Семёнов, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез, Лариса Буранова, йӧскалык политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь, но Владимир Невоструев, Кун Кенешлэн тӧроез. Возьмасько юрттэмдэс, келялэ шугъяськытӥсь юанъёстэс, малпасько, валэктонъёс басьтыны быгатом. Ӟеч улэ, пумиськытозь.